الفاتحة. الحمد لله. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا رب. آمين. Хьагаргду, хьагаргду. Хьагаргду, хьагаргду. Хьадахкар фуд аьлча, шугара гешт дар деха, аьнна, фуд яхар. Хьона къахетам бе. Дала гешт долда цунна, Веза хинна волча Дала. Веза воккха волча Дала ший. Фу дергда, Даьла кхела да хӀама дац, Дала найц дац. Из кӀаьнк тахан больнице ва, со чӀоагӀа ший даьча хӀаман дий, хьатӀакхаа. Ший лазам. Стресс вахани, ну, хули да, шок вали. Хер ван. Ганг буни, барыш бан, ганг ва ал дешми дяля арсана. Это тахан ваха. Дехар ду со. Тхона къинтӀера довла. Гешт де, декъо. Гешт. Тхона, цунна. Далла нийсъяц, нийсъяц. Ну, ему хӀама. Пока вот чу, он маляхача хӀама. Бигаш, хоши, ти, ирка, я, дуни, хи, бир, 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 бир. Нийсур ба, нийсур ба, шоана, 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 нийсур ба. Даьла да нийсур ба, брат. Шоана. Аха, да, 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 да. Сийсар ва. Сийсар ва. Хьадаьхка хиннад. Ядаш ва, Хьасан яхар. Так, дехар бен яхар. Боккъала, дицкъ меган, нормально, хьадергдар. Тахан, со юхь е. Хьасано яхар. Тхона 9 сахьат даьлча, Ӏуйранна хьатӀавоагӀаш да шо, нах боагӀаш. Ял вазва цо аьнначул тӀехьа. Ял ма вийна со, хох аьнначул тӀехьа, дагахь ара вийна. Гешт ду. Мен вахамаш хьану? Ай, да. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. Дала Ӏазза ва жалла шийна дукха везача хьабиба духьа, صلى الله تعالى عليه وسلم, укх вай вешийна гешт долда. Дала ший кара я болх нийсбеннараш цу кӀаьнка гешт долда. Тахан Даьла денна я авари нах бовр, бахар, кхулаш вайна юкъе латташ да. Хьо укхо ма аллара, шафаӀат ма аллара, цхьан хӀаман, цхьан хӀаман чу тӀа ца ховш нийсденна, хьаиккха хьахиннача ма хам бе. Лозам баьб шоай дезалашта, цӀен наха, тайпан наха, дӀа мел хезачарна, укх оагӀорахьа, цу оагӀорахьа лозам хиннаб къонах. ЧӀоагӀа хӀара денна вай дӀа а кхайкаду, маьждигашка а кхайкаду, ара а кхайкаду, чу а кхайкаду. Дале хьа нислур латташ да-кх хӀамаш. Тахан ер ГӀаппархой, тхо цхьан цӀен нах да. Тхо сийсара тахан къамаьлаш хиннад. ТӀаккха шо а хьаихад, оаха а харц къамаьлаш даьд. Иштта цхьан цӀен нахах хиларах, иштта вай юрта имама цӀерах хиларах, со акхар векал йоацаш шуга ала дезар дӀаала. Ӏазза ва жалла, Даьла духьа, эцар доацаш, далар доацаш, Даьла духьа шоана, шоай веший, шоай даь цӀий, Даьла духьа шоана хьанал даь, дитад оаха аьнна шуга хьакхайкаде йоах оаха. Даьла духьа аз хьабитаб шоана. Хьадуа де деза. Хьа кӀезига хӀама юлийта. Хьа чу дича, ши-кхо дош ала. Хьа ала, хьа. Вала. Амин. Амин. Я Рабби, я АллахӀ, хьа сайда волча Мухьаммада иман духьа дика кхалхар ма да тхо. Амин. Чехкаргара дезаш ба тхо, я АллахӀ. Амин. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. اللهم صل على محمد. فاتحة. ДӀахо йодаш йолча хана чу тӀахоза тӀа хоза гӀулакх леладе, тӀадахка, акхар тезета гӀо де, шоай эшшаш болча хӀаманна никъ маьрша ба шоана, хьадахка, дӀадахка. ХӀанз аз шоана ала хӀама дийца, укх баркал хӀама шо аьннадаьлча, ламаз дергда вай. Ламаз хьаоттаде, Ӏодахка дац. Массанена Дала маьл болба, Дала укхун дезала хоза сабар лулда. Дала укхунах ялсмален хьаьша волва. Амин. Къахетаме волча Дала шийна, ший дезала, ший цӀен наха де шапаӀат долаш къематдийнахьа акхарна ер духьал воагӀалва. Вай кхетам дӀакхоачаш оагӀорахьа Дала вайга даь амар: «وأصلحوا بين أخويكم», аьнна, Дала вайна тӀадиллад Къуръанаца амар даьд. ВӀаший бусалба нах шоайла, вӀаший къинтӀера довлаш, вӀаший гаргало еш, вӀаший барт белаш, шоашта юкъе Ӏодежаш хӀама аьнна, Дала амар даьд вайга. Дала вайга даьча амара вай хьаькъал дӀакхоачара боараме ура Ӏоттар вайна массанена тӀехьа да. Тахан вай иштта эттад, Дала Ӏазза ва жалла вай леладер ший духьа долда. Амин. Дала вай мехка латташ йола авареш, халахетараш Дала юхадоахалда. Кегийча нахага дар аз, укх хьена хьакъехьа дац аз оалаш дош, кегийча нахага дар аз. ХӀара сага ший даь-нана мел деза, хӀара сага шийна хов. ТӀера да дӀаваьнна цӀа, тӀера тхов дӀабаьнна цӀа да йоах жайно. ВоӀ велча авари е, цун гӀийгӀа е шу даллалехь Дала, бакъ дий аз шуга яхар? Шу даллалехь нана ла, цу венначун гӀайгӀа ю цар. Из гӀайгӀа хьаяйтар, 10 минот, 5 минот сабар ца дар духьа, хӀама хьаоттаде, хӀама хьалийцаду. Боккъала вай наькъашка, вай дахаш йолча вай мехкашка, укх дунен чура цхьа саг вайх дог лаза вац шоана, вай вайца дог ца лазе. ЗӀамсаго ший руль хьалаьца дӀаволалуча хана, «بسم الله الرحمن الرحيم», аьнна, ший Далла боху тӀа а билла, ший нешахо хӀама а ийша, шортта дӀаволавенна, боккъала а авари хургйоацаш дола хӀама леладе, мел ше нийсдеча правилах воде, харцахьа ваха гӀерташ вар, хьалха вала гӀерташ вар, цунна никъ бар. ХӀуннагӀа де, укх дунен чу мел долча хӀамал дезагӀа дар хоза гӀулакх да, цу хозача гӀулакхашта юкъе тахан вайна эггара чӀоагӀа эша хоза гӀулакх цун наькъа тӀа лацар да. Шортта хьавоагӀе, хьасехьа вале, сихвеннар водийна машен дӀа-хьа яьккхе, дӀавахе. ХӀуъа де, моллагӀа де, вай вӀаший лорадарца, вай вӀаший вай машенаш лораярца, вай вӀаший гаргара долаш цхьанне шоллагӀчун цӀий Ӏодахийтарца, цул доккха дац лаьтта хьаде. Цунах лоралуш, массавар юхагӀерташ, вай моттиг, вай мохк лорабе Дала товфикъ лулда. Амин. Из васкет да шун дерригача кегийча нахага. ХӀанз дакъа ламаз дӀадахийтар вай. Ӏийса мукъа вац. Вац. 50 сразу лалаш да. Хани машина, ай, бу Къуръан. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Або дуӀа де. آمين. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الفاتحة. Хьабатара тӀабаьхкача хьаьшашта никъ бита уж, хьаваха, гӀо болле, боху никъ боаккхаргба. Абу Масуд, Даьла раьза хилва цунна. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. إلا الله. محمد رسول الله. أستغفر الله. أستغفر الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. واعلموا أنه أفضل ذكر لا إله إلا الله. وسلم عليه. ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسلم. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла, вай бусалба ший Идриса гонахьа яьккха. لا إله إلا الله аьнна вай яьккхача, Даьла еза йоаккхача цӀерах баьнна ба маьл. Пайхамара, пайхамара дезал диллача салаватах баьнна ба маьл. Шахадат доаладара, астагӀфируллахӀ аьнна, Даьлагара гешт дехарах, хоза гӀулакхах, дикача уйлах Дала вешта бенна маьл. عليه الصلاة والسلام, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Эггара хьалха Дала вайта Мухьаммада, вай пайхамара барарий вай. ШоллагӀа Дала ловчун товчун устагӀа волча Киша воӀ Хьажийна мубарика барарий вай. Даьла Элчан вай устаза карахь гӀолла, укх дунен чура бакъахьара кхалха дӀаволаш вай бусалба вешийна Идриса къамаьл хургдолча хӀаман укхун сина совгӀата барарий вай. Идрис тӀаводача кашамий ахлонашта барарий вай. Керда шера ахар цӀен тӀара даластача баларий синошта барарий вай. Оаш мел бенча вай барарий вай, воккха волча Дала ший къахетам дохьа вайгара миска, шийгара нуре баь, мел охьа тӀаккха. Ӏазабе вале, Ӏазабех воаккхалва ер, Ӏазабех веце, даржах яккха мулкъа со воаккхалва. Везан Даьла, хьа шортта хин болаш бола къахетам тхона тӀехьа лоаттабе, тӀехьа тӀагӀоргдолаш тхона тӀехьа лоаттабе, я АллахӀ. Амин. آمين. الحمد لله رب العالمين. عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Идрис хьакъ йисхал безам болча пурам да шоана. Идриса Дала гешт долда, Дала къахетам болба. Амин, амин. Берригаш дийр болча бусалба наха Дала къахетам болба, Дала гешт долда. Деррига вай хьадеш латташ дола хӀама Дала кхеле доккхале, цу везача Даьла духьа хургда вай. Идрис воккхача дикъе, цар цу мурда вар ер. Хьа дӀаяхача, хьадала жоп долаш, хьаькъал долаш, ламаз марха дика долаш, сегӀан, дӀа цапсагӀа, тайпа саг еннаш, цига цхьана хиннад тхо. Мерга ламаз яь цхьана къаьстад тхо. Ше волча хана наха дика дӀадовгадеш, дика волаш, дӀабахача, Ӏа хаьттача хӀаман хьо хьадала жоп долаш, дика Идрис вар ер. Даьла раьза хилва шоана, укх гӀулакха аман даьд шоана. СагӀа хилва шоана. Дала гешт долда. Дала гешт долда. Дала гешт долда. Ер дӀаволла мо дика сапсогӀа я укхун. Укхун вай хьажий, бирда мел волча сага хьадер хьадер да вай. Тховсара шиннахьа нийслу вай. Ахьмад бехараш, е Хашдира Мухьмад бехараш, укхаза баха беза. Аз бехараш, йихи басараш, Исмаил-наькъа тезет баха беза. Пхи бус укхаза лор йийриш кхо бийса. Юрта дава могар, каш дава ве. Хьаьший, фусам-дай шоай лоӀамех бутаргба вай. Аллаудин, Пашен. Салам алейкум. Иман сав лучше. Лежит пять. آمين، آمين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الذين، يا رب العالمين. على محمد وعلى آل محمد وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. أيوه.